Fáilte go nuacht fios a chathair. Ar an saomh seo dheoigh tú ar bhain léithúil an nuachtas déanaí ó cursaí ratha go cursaí Gaeilge, ó Alainn go sport agus go leor eile. Foras le húsáid le tuairiscí físeán ard caidean curthar feilean seo gach lá. Bhí nuachtfiosacathair.com ina thuirbhís cimsíthach nuachta ag pobl Gaeilge thuaisceart na hÉireann. Tá ar bhar an phríomhaithe in san phobal sin agus tána scileanna an taithí agus an cumasagin an tseirbhís hahachtach seo a láthair go garamóil agus go héifiachtach. Be físeáin nuachtfiosacathair ar an caidean craolthreachta is airde dúil agus be inheiriseoireacht, crin, carthram agus leithreacht. Bí linn, bí ar an eolas le nuachtfiosacathair.